待たせたな。はい、皆さんおはこんばんちは、おついちでございます。ということで、本日大晦日でございますが、私、第2弾、2度目の男シリーズ第2弾ということで、今回はデッドスペース3を上げたいと思います。やってまいりました。今年の取り納めでございますね。取り納めで、新シリーズを大ちゃん上げていくということで、今回はデッドスペース3をやっていきたいと思います。まあ、こちらのゲームもですね、日本では未発売、まあ買えるには買えるんですけどね、日本語字幕がないということだったんですけども、最近モッドで日本語字幕が出まして、日本語のそのストーリーで楽しめるということなのでね、また上げていきたいなと思って、ぜひねやっていきたいと思いますけども、まあホラーです。怖いです。普通に怖いです。まあただね、結構、怖いながらにもね、しっかりしたストーリーなのでね、その辺は楽しんでいただけるかなと思うんですけども、まあ、ただこれ3なんで、今までのそのデッドスペースを知らない方も、まあ結構ねメジャータイトルなんで、ニコ動とかね YouTube 結構上がってるんで、知ってる方も今いると思うんですけど、まあ、知らない方のためにね、いいですね。これまでのデッドスペース、アラームエイクと一緒ですかね、これまでのデッドスペースがありますので、まずはねそちらをご覧いただきたいと思います。それではこれまでのデッドスペース。 It all started 300 years ago with the discovery of the Black Marker, an alien artifact found under the old Gulf of Mexico on Earth.It seemed to hold the promise of limitless energy until it produced dementia, insanity, and a twisted life after death known as necromorphs. The details of the original Black Marker disaster were buried in cover-ups and conspiracies, but not before an entire religion could be launched in the name of one of its researchers, Michael Altman. His questionable death turned him into a martyr, and Unitology was born.To this day, it thrives. A secretive organization that believes the markers are divine. And their plan for us, a glorious unity of mind, body, and spirit. Generations after the Black Marker disaster, mankind found himself going extinct from lack of resources. Desperate, he sought to replicate the Black Marker in an attempt to harness its limitless energies for himself.The records of this era are unclear, but we now know the replication was successful, but the cost too high. The marker copies were all buried, hidden in secret places across the universe where, to all our benefit, they might have stayed. But 200 years later,During an illegal mining operation on Aegis 7, the planet cracker USG Ishimura unearthed one of the forgotten copies, a red marker, and with it, the start of a new wave of marker infections. A key survivor of that incident was an engineer named Isaac Clarke. That marker spoke to him and left him with a gift, a mental blueprint of the marker itself.Isaac was captured and tortured by EarthGov, his mind harvested for the marker's secrets. The marker program was thus restarted, and a new one built on the populous Titan Sprawl. The disaster quickly followed. He managed to escape, but just barely. There was nothing left but dust, just like Aegis 7. Since that time,The marker crisis has only deepened, and Isaac Clarke, his marker touch mind still burning with the ability to build or destroy them, stays in hiding, determined to retreat from the markers and all they have wrought. But there is hope. A backwater ice ball of a planet, where 200 years ago, someone, somehow, stopped a marker uprising in its tracks.A clue from the past that may save our future. はい、ということで、まあ要はですね、その太古の、地球外生物が作ったそのマーカーというのをめぐって、
そのマーカーをね、使って悪いことをしようとしているこう宗教団体と、それを軍事利用としようとしている、地球政府と、あとはそのマーカーを唯一破壊できる男、主人公のアイザック・クラークとのこう三つどもえ四つどもえのね、戦いをやってるっていうのがこのデッドスペースの大きな流れでございます。ということで、早速なんですがね、チャプターごとにやっていきたいと思います。で、2度目の男シリーズなので、もちろんなんですが、難易度をね最高難易度にしてやっていきたいと思います。ただね、最初から最高難易度だと、はっきり言って進めませんので、このゲームすごく難しいのでね、2周目のね、装備とかを使ってそのままやっていきたいと思います。ただし難易度は、最高難易度でやっていきたいと思います。インポッシブル、不可能。弾薬とヘルスを非常に不足し、敵は無残にあなたを殺すでしょう。殺してくださいということでね、やっていきたいと思います。まずはプロローグからですね。さあ行きましょう。Dead Space 3. AD 2314年6月16日。今から200年前の話だ。さて、どういきますか。ロケーター。このゲームね、こうやってストーリーにもね、進むべき方向があるので、これがあるおかげでね、日本語版がなくても、日本語字幕じゃなくても、結構ゲームとしてはね、結構できるんですよね。これがすごく便利。よし、弾薬を探そう。で、基本的にはこういう TPS ゲームですね。僕は TPS ゲームの方が得意ですね。オドジャ君よりはね、TPS 上手いですからね。マジかよ。おお、綺麗だ。グラボ変えてからやるから、さらに綺麗になったな。この踏みつぶしがね、重要なんですよ。リロードして、リロード、オープン。おい大丈夫、俺2度目だから、俺2度目だから全然怖くないよ。やってきて。このゲームなんですけどね、基本的に、なんて言ったらいいんでしょうか、他のね、ゾンビゲットとかそういうのと比べてね、頭を吹っ飛ばしても基本的に生きてます。手足をね破壊しないと、手足が弱点になってるんでね、手足を破壊して進んでいくっていうゲームですね。まあ、この辺で日本では発売不可という感じになっています。はぁーはぁー
で結構ねこういう状態でも生きてるんでね、踏みつぶしてとどめを刺すというゲームですね。怖いですね。はい、うまいしね。やめてやめてやめて、怖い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 、なんだよ。おーっつっつっていついじりローリンローリン、やめて。まだいるまだいる、やめて。あーあーあー、バカ死になさい、もう死になさい。ちゃんとねこうあの相手をね倒した敵を踏みつけないと、アイテムが出ない。本当につけてまいりましょう。はいはい、いやー伸びたくねえわー。もうここで終わりにしたいわ俺。これプロローグクリアしたら全クリでいいかな、全クリでいいかな。いないわー。やるのほぼ半年ぶりぐらいなんでね、結構忘れてますね。大丈夫、俺2度目の男だからな。全然怖くねえぞ、知ってるから。危ない危ない危ない、あっ、フックをかけて、よいしょ、行くぜ。よいしょよいしょ、あ、危ない危ない、そう、もうやめて。おお、危ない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 、やめて。ふっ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 、ああ、うう、気持ちいい。はい、あーみんな死んどるわ。Fine young soldiers, every one of them. General Mahan, sir. Where's Dr. Serrano? Earl Serrano, always the optimist.Well, he said I should take this into the city. He said there's still time to stop it, sir. There's still time. We lost control! And now, for the love of Earth and the sovereign colonies, we've got to do what's right. You love the Earth, son. Your mom and dad. 地球を愛してるわな。Yes, of course. もちろんだ。Glad to hear that. はい。お前、頭破壊したら俺再生できねえだろう。あ、あなたもですか。進展するな、この200年で。おすごい、本当にちゃんと字幕になってんな、これはいいね。
これは主人公のアイザックだね。今ではすっかり病んでしまって、引きこもりになっております。ダメ男ってやつな。誰がダメ男やねん。おい、痛い。やめて。降参です。降参です。女のためとあればやるしかないでしょう。かわいこちゃんのためだったらね、何でもやりますよ。宇宙行ってエイリアンだってね、何だってやってやりますよ。武器持ってないんですが。すまんな、後で出世払いする。ていうか、ごめんなさい。お前今どっから出したん？どっから出したん？そういうホラーはいらないぞ。行けない。あ、ちょっと。しゃあないな、行ってやりやん。こうやって緊急回避もできますんでね。これ重要ですね。あと、殴りは、あ、違うね。これ違うね。殴りどうやんだっけ。移動度でしょ。これ、キネシスでしょ。あれ、殴りどうやんだっけかな。違う。ちょっと操作方法をね、今一回確認したいんだけど、まあいっか。よいしょ。Who the hell are you guys? EarthGov's last battalion. Name's Norton. Captain Robert Norton. Sergeant John Carver. Last battalion. What do you mean? Last means last, genius. As in no more left. Looks clear.No more left. Hey.当たらない。分かったよ。ちょっと待って。はい。あ、自爆。あはー、痛い。おぶ。おい、ちょ、やめろ。おい、痛い。これ何ついてんだっけかな。あれ、ちょっとあなたいい動きするわね。え、こうやってね、死体とかを持ち上げて、おい、
機械とか持ち上げて、おい機械とか持ち上げて、おい。操作方法まだあれだな、忘れてんな。どうなんだっけ。アイテムを拾って、このようにちょっとグロいんですけどね、この辺も日本じゃ絶対無理ですね。発売できません。勝手に吹き飛んでなさい、あなた。なんで俺を殺そうとすんの。上参ります。なるほど。So now she's missing and they follow her here? Yes, I'm into the roof of the Dredger Corp building. There's an extraction team waiting. Okay. Okay, item get you. まあ最初は人間相手だからそんなに怖くはないはずなんだけど。いや、ちまった。まあ気にすん、そういう時もある。はい、はい、お前はスローで死になさい。こっちにアイテムが。ほんとね、弾とライフルはライフは、元ライフはほんと重要、ほんと重要。こういう死体もね、もうとりあえず踏んどく、踏んどかないと危ないことになる。こういうのも踏んどかないと危ないことになるね。死体は踏むっていうのはね、基本ですからね。はい、いやー死んでるみんな。Brothers and sisters, the age of man is at an end. I'm not going to do it. I'm not going to do it. I'm not going to do it. The people we once trusted with our money have squandered it. The governments that we once trusted with our... This isn't just a manhunt. It's systematic slaughter. Oh, we're top of the world. Why EarthGov?アイテムをゲットして、どうかな。ここはあれだね、あの敵の修行団体の本拠地みたいだね。おー、すげえ、結構いろいろ日本語化されてるな。へえ、頑張ったな、あの有志の人たちは。はい、あ、痛い痛い、お腹痛いの。
撃っちゃうの？This one's still alive. Bring him here. すみません、ちょっと撃たれてるんですけど僕。あ、そう、足とか持たないでください。足とか、頭はダメだって。頭再生できないでしょ。はい。いや、嫌です、嫌です、嫌です。だってこれから可愛い女の子を助けに行くの嫌です。はい。見えます。はい。As part of the marker test program, Isaac, you help make them. And today, you of all people get to watch me set them free. No, no. You'll kill everyone. Death is only the beginning, Isaac. Nature must take its course, and I can't allow you or anyone else to stop that. いや、それよりもお腹痛いんですけど、俺。Eyes forward, Isaac. Pay attention. Ow!なんてこったい。うわ、マーカーだ。あはー、おっ、うー、臭い臭い臭い、臭い、痛い、臭い、痛い、痛い、臭い、痛い、臭い、ド M。 私はド M。 あら、あら、お久しぶり。あ、お久しぶりですね、フクロモンフさん、お久しぶりです。チャース、チャース、チャース、あ、チャース、早速洗礼チャース。この野郎バカが、バカがこら、バカがこら。よし、そこで、そうですね、このこういう風にね、あの敵の牙とかをね、爪とかを取れますので、これが非常に強い武器になります。このように、先に撃っておくって、ね、危なそうなとこ、危なそうなんで、もう死体はね、敵だと思っていいからね、死体は絶対復活すると思っていいですから、先にこうやってもう撃っておく、撃っておく。もうね、ほらね、こうやってね、ゲン！分かってるのになんで食らったって話ですけどな。もう久しぶりでね、全然エイムが合ってないわ。回復しとこ、序盤だから回復薬いっぱいあるからね、どんどん取っときましょう。ただお前どうせ死体だったんでしょ、知ってんだよバカが。お前もかこの野郎。はい、はい、うい、ゲン、あらの中のどこ、ごめんなさい、ごめんなさい。あー怖え。バカがこら、バカチンが。これアイテム何持ってんだろう。あ、結構持ってるのね、結構持ってるわ。こっちなんだっけ。あああったわ、俺の愛獣あるわ。これ2回目だからこういう風になってんのね。なんだこれ。でもこっちの方がちょっとね、こっちの方が使いやすいんでね、使いましょう。飛んでくぞ、おら。あー、こっちじゃない。とりあえずアイテムはいらないか。これだけ回復あればなんとかなんだろう。
first. Hey. Fuck. And find a way out of the city. I'm coming in with Eudora. そうだな。そうだな。常にこうテニスのようにね、常にこうフットワークをフットワークは欠かさない。すぐに対応できるようにね。たまたま、たまは大事。台は踏んで、これワンチャプ何個あんだろうな。リメンバーミーと一緒ぐらいだったらないんだけど、リメンバーミーより長くなるようだったらさすがに分けなくちゃいけないからな。どうしようかな。はい、やばい、バカー、わー、クソがー、クソがー、わー、びっくりしたって忘れてたわ。ここいるような気がするんだけどな。あ、いるよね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 。はいはいはい。はいはいはい、次どこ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 、どこだ、どこだ、どこだ、まだいるだろう、まだいるだろう、まだいるだろう、知ってんだぞ、俺は知ってんだ、知ってんだ。ほらね、ほらね、ほらい、へへへへへへい、バカタペッカ。アイテムねえかな。アイテムは、なんか聞こえる？大丈夫？大丈夫？敵じゃないよね？敵じゃないよね？オッケーね。はい。カッティングパイ、カッティングパイ。これがカッティングパイ。これが TPS のカッティングパイ。使えない。もう拾えないのか。シュン、サラムマ観光殺到、シュン、ワシャン、へい、燃えろ燃えろ、シュン、楽勝ですね。全然ほら2回目だからもう全然楽勝、全然分かってるし、全然ビビってねえし。Okay, I made it to the train station. What about Danik's men? I lost some of the panic. This outbreak may buy us some time. We'll grab a train. Let's go. No good. Looks like the train was getting refitted with a new power car. So? We're gonna have to put it back together. We'll do it fast. Danik's gunships are far off.了解。目で回して。あれどうすんだっけ。こうか。もう完全にリメンバーミーですよね。まあこっちの方が先なんだけど、まあ要はリメンバーミーがパクったんだから。パクリとか言えねえよな。
出しするぞ。なんか来て。知らない。私知らない。知らない。元とか言うんじゃねえよ、おめえはよ。おめえ、何様だよ、バカ、誰だ。はい、よいしょ、やめろ。だから軍人は嫌いだよ。ああ、OK。ハッハーじゃねえ、ハッハー、ドブッツはもう一枚。まあ最初は人間様相手だからまだ全然ね、人間は怖くないんですけど、ね、人間なんかどうでもいいんです。怖いのはネクロモーフなんです。お前すごい顔してるな。Thanks for the rescue back there. Try harder next time. Carver, Isaac, are we again? Yeah. Good, we're almost there. Get your asses to the bridge. You heard the man. Hey, hey, 行きますよ。はい、ということで、ここでチャプター1終わりましたので、今回はここまでにしたいと思います。チャプターがね、確かね14ぐらいあるんでね、リメンバーミューよりダビュー楽に先はね長いと思うんですけども、まあコツコツ上げていきたいと思いますので、さあこれからねどんどん怖くなってまいりますので、まだねこの辺は序盤ですから全然怖くはないので、余裕です。多分これから先も多分余裕です。2度目なんでね問題ないと思います。はい、ということで年明けからね、デッドスペース3ちょこちょこ上げてまいりますので楽しみにしていてください。それでは今日はこの辺で失礼したいと思います。次会う時はネクロモーフの鏡だ。